Уус Алдаҥҥа ат сүүрдүүтүн спордун сайыннарыахтара. Бу соторутааҕыта улууска саҥа федерация талылынна, онон бу көрүҥҥэ хайысхалаах үлэ саҕаланна. Сааскы сүүрдүү кэнниттэн бэс ыйыгар улуустааҕы күрэхтэһии ыытыллыаҕа, оройуон дьаһалтата сүрүн бириискэ Синтай тыраахтары туруорда. Екатерина Амосова салгыыр. Ыраас хааннаах Дьөһөгөй оҕолорун Баһылай Шепелев аҕыйах сылтан бэттэх иитэр. Түөрт түөрэм туйахтаахтары анаан-минээн сураһан, Мэҥэ сириттэн уонна Саһылҕаантан ылан турар. Баһылай этэринэн, боруода сылгыны көрүү-харайыы олус бириинчик. Ону ол диэбэккэ, кэҥэс конюшня туттан, быйыл сылгыларын онно кыстатта. Былырыын сайын от үүнэн эбиэс уонна дьөлөкөйүнэн быйгы туруктара баар суолугар. Туохта диэбэт. Билин аны бу күөх дьөлөкөнааһата олоробут. Сылгылар үһүөн да уруккута быһый атахтарынан сураҕырбыт барахсаттар уонуттан лаппа тахсыбыт Туйаара бастакы диэрби сүүрүүтүгэр биэтэккэ иккис кэлэн турар. Онтон аҕыс саастаах уот кугас дьүһүннээх Айхаана эмиэ 1100 миэтэрэ кыайыылаах этэ. Чаҕыллыыса ситиһиитин да киһи мыыммат. Онон сыспай сиэллээхтэр бэйэлэрин кэриэтэ уҥмат тыыннаах удьуору тэнитэр кэскиллээхтэр. Хаама сөбүлүү бу биэ. Билигин республика далааһыннаах түһүлгэлэригэр Суотутааҕы Лена хаһаайыстыба сылгыларыттан ордук тэҥҥэ түсүһэр сүүрүктэрбит улууска суоҕун кэриэтэ. Онон ыраас хааннаах Дьөһөгөй оҕолорун иитиигэ, көрүүгэ-харайыыга мантан салгыы үлэ өссө кэҥиэхтээх. Маныаха федерация саҥа састааба талыллан, бу саас Сырдаахха итиэннэ Окоемовкаҕа улуустааҕы ат сүүрдүүтүн тэрийэн тураллар. Биир оннук ыһыылаах-хаһыылаах күрэхтэһиини аны бэс ыйыгар тэрийиэхтэрэ. Бэс ыйын 15 күнүгэр Бороҕон нэһилиэнньэтигэр сүүрүү тэрийиэхпит улуустааҕы. Онно нэһилиэктэр иккилэринээҕэр күрэхтэһии балаһыанньатын билигин оҥоро сылдьабыт. Оонньонуоҕа сүрүн бириис оонньонор администрация, улуус администрация туруор сүрүн бирииһинэн буолуоҕа Синтай трактор. Быйылгы Дьөһөгөй сылыгар ити курдук бастакы саҕалааһын баар. Онтон аны күһүн балаҕан ыйыгар Бороҕоҥҥо республика таһымнаах ат сүүрдүүтүн ыытан, быһый атахтаах, ааттаах-суоллаах сыспай сиэллээхтэр кэлэн илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Екатерина Мосова, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.